Naimbaga rabi tayo aming kakabsat, ada tayo iti may kadwapulo ket talwa Domingo iti kadawian na tiyempo. Dahil tinasantuan na misa, hintay mandanggayan, ti panagdawat ti pagyaman, iti salon at ken kapya, babaen ti panangibabaet, ni Apo Nuestra Señora de Guadalupe, ken Apo Nuestra Señora de Lourdes, the Mr. and Mrs. Jose Reynaldo Dorado and family, Mr. and Mrs. Joey Dorado and family, Loremar Dorado, Kenny Joseph Dorado, tumakdermen. Daytoy di aldaw nga inaramid di Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin idiri, tiyayat ti Diyos anasudi, tuyal daw anapili, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay isala, ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. At dako makada kayo ti grasya ken kapya ti Dios nga Ama tayo, ken ni Jesucristo nga Apo tayo. Kakabsat, tapno may karita yo makiranod, karagiti na santuan na misteryo, iti daytoy na santuan na misa arambakan tayo, pagbabawian tayo kumadag iti basbasol tayo, ket dumawat tayo iti pamakawan ken kaasi ti Apo. Sika na ibaon tapno paimbagem dagiti pusong agbabawi. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika si tutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabali na Diyos. Ket kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag ngagnanayon. Amen. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy nagakapya, kadagiti tattao na imbag ti banag nagnakenda, imunan nagdaka, itanrog daga pagrugbaban daga, daydayawen daga, agyaman ganggen kagapuiti, nainaklan nadayam mo. Gloria iti
Kristo. O bugtong nga anak ti Dios nga ako, Kordero ti Dios ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti maspasol ilubong, kasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti maspasol ilubong, awaten kadaytoy araraonik. Siga situtugaw, hindi makatanawan ni Ama, kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika o ako, Jesu Cristo ti San Juan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinubot na kami ket pinagbalin na kami nga anak mo, iti sidong ni Kristo. Kitaen na kam kadi asya ayat. Pasingkedam ka, di panangisaad mo kada kami, iti sidong tinapaypayso awaya-waya. Ket iturong na kami iti agnanayon a kinagasat. Gapu ken apumi a Hesu Kristo nga anak mo ket Diyos. Isu a makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios iti agnanayon nga awaning gana. Imaybasa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsauti Apo kanya ket kinunana, ita tao, isaad ka agwardya iti Israel. Ipakaamom kadakwada dagiti ballaag nga ibagaken ka. Nukunak amatay ti managdakdakes, ngem di mo balaagan amang baliw iti aramid na, tapno agbyag. Matay to ang managbasol, ket pabasulan ka, iti ipapatay na. No balaagam ti managdakdakes, ket di na isardeng ti kinadakes na, matay to ang managbasol, ngem maispalto ti biyag mo. Ti sao ti Apo. Diyaman tayo ti Diyos. Ita nga aldaw denggenyo ti ibagana, saan kayo nga agsuksukir. Itangal daw denggenyo ti bagana, saan kayo nga agsuksukir. Umay kayo ket idaydayo tayo ti Apo. Ipaayan tayo ti naragsak, adiri ti bato a mang salaknib, ken mangisalakan kadak tayo. Dumatag Itangal tayo ti sangwanan na, ket agyaman tayo. Agkanta tayo asiraragsak, kadagiti pagdaydayaw ken kuana. Itangal daw denggenyo iti bagana, saan kayo nga agsuksukir. Umay kayo agparentumeng tayo iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo iti Apo a namarswa kada tayo. Isut iti Dios tayo, datayo ti tattao na.
ti arban nga ay aywanan na. Itangal daw, denggen nyo iti bagana, saan kayo ngagsuksukir. Itang aldaw, denggan nyo iti ibagana, saan kayo nga agsuksukir. Akas iti inaramid dagiti ammayo, ijay meriba. When, iti daydi nga aldaw, akaaddada iti letang ijay masa. Sinuot dak sadyay, ket pinadasdak, idinto ang nakita da ti inaramid ko, nga agpaay kadakwada. Itangal daw, denggen nyo iti bagana, saan kayo ngagsuksukir. Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Awan kuma ti pakautangan nyo, agiinayat kayo ket di, daytoy laeng ti pakautangan nyo. Ti agayat iti pada na tao, natungpalnan ti linteg. Tadagiti bilin, di ka makikamalala, di ka mamapatay, di ka agtakaw, di ka agagong. Amin dagitoy kenda dumapay, madagop da iti daytoy amay maysa abilin. Ayatem ti pada matao, akas iti baging. Ti agayat iti pada na tao, oray inton di na aramiden ti dakes kenkwana. Ngarud, ti panagayat iti pada tao, iso ti panagtungpal itintero alinteg. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agsaoga o Apo, dumdumge kuya di ben ko, at daken kadagiti sao ang itetiag na nayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. At daken kadagiti sao ang itetiag na nayon na biyak. Ti Apo adda kumakada kayo. Sa kumamet ken ka. Ti panakaywaragawag tinasantuan nga ebanghelyo, akas sinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. No makabasol ken ka ti kabsat mo, inka ken kuana ket ibagam ti basol na. Nga maramidem daytoy no dudua kayo. No dumngeg ken ka, napasublimon ti kabsat mo. Ngem no di na ka ikaskaso, mangikuyog ka iti maysa wenno dua akadwam, tapno kas na ilanad iti nasantuan na surat, mapatalgedan ti amin na pamabasol babaen ti pammaneknek ti dua wenno tallo a saksi. Ngem no di na denggen ida ipakaammom iti iglesia, ket no di na latta denggen ti iglesia, ibilang mon dayta kabsat akas maysa agan naet, wenno agsingsingir iti buwis. Ibagak nga rod kada kayo. Ti anyaman nga iparit yo ditoy daga, may parit tumet ijay langit. Ket ti anyaman nga ipalubos yo ditoy daga, may palubos tumet ijay langit. At dapat ibagak kada kayo. No pagnumuan ti dua kada kayo ditoy daga, ti anyaman na dawaten yo, itedto kada kayo ti amak sa dilangit. Tano sa dino tiyan ti dua wenno tallo nga guumong gapu itinagan ko, addaak kadakwada sa jahi. Ti ebanghelyo ti Apo. Ayete kakakabsat. Maysa kadagitay panusa nga ipaannong ko no at dati umayag kompesar. Ket isu ti panangikararag
nga nakaininayad tay kararag nga insuro ni Apo Jesus. Nya dayjay amami. Ininayad mo hamo nga dardarsen utubem amin na balikas dayta nakapinpinta sa kararag. Ketintundumanon ka itay paset ako nana. Pakawanem dagiti basbasol mi. Akasmet iti pammakawan mi. Kadagiti makabasol kada kami. Panunutem amin nga nagbasbasulam. Dagitay kakabsat mo nga nangipaidamam ti panagayat ken pammakawan. Lagi pem amin dagijay. Ken kastameten lagi pemmet dagitay naaramid mo dakes kadagiti kakabsat mo. Tay panangiruruman mo kadakwada. Tay panangpadpadakes mo kadakwada. Tay panangilupit-lupit mo kadakwada. Ket itultuloy mo to ti panagkararag mo. Ayay tek kakabsat. Ti relihiyon tayo. Isu ti relihiyon ti panagayat. Saan a relihiyon ti panagaapa? Saan a relihiyon ti panagkikinontra? Saan a relihiyon ti ako ang sikat, ikaw hindi? Ti relihiyon tayo, relihiyon nga napnuan ti panagayat ken pammakawan. Apay nga daytoy ti kalalanga ti relihiyon tayo. Gaputi nang ipundar daytoy a relihiyon. Isu awan sa bali no diti gubwayan ti panagayat ken pammakawan. Laglagi pentay kumaakanayon that we are all products of mercy. Tano kitkitaan tayo ti panakilangin-langin tayo kadagiti kakabsat tayo. Nagrigat at talaga ti mamakawan. Nagrigat at talaga ti mangibaga itay kabsat. Apaunay mo tay namsaakam kanyakon, brother, sister. Kasaki tinakam ko. Mano kada tayo ti adda turad na nga mangibaga ti kasita. Kadagiti kakabsat tayo ang nakabasol kada tayo. Kaadwan siguro na labit da tayo dagitay ibagbagada tamparurot girls, tamparurot boys. Nya daytoy hangkula ta kapatangan ta maamiris nanto a basol na. Awam basol ko isulaeng ti adda basol na. Malinis ang konsensya ko. Isu tay kunam, tay kunamot tay kabsat mo. Isu adda ti basol na kanyak, awan kanyak. Addan to nga ta ti mapasama ka pammakawan, awan. Apay, gapo tay kinapangas ken kinapalangguad. Nagrigat nga ibaga tay karirik na tayo iti maysa ken maysa. Ngem karit kada tayo ita kakabsat a Domingo ken kastamet ken dagiti maybasa kada tayo daytoy nga panangipakita ti panagayat tayo kadagiti kakabsat tayo. Babaen ti panagpakumbaba tayo nga umasideg kadakwada. Adon dagiti nakapadas iti daytoy. Iti uneg ti simbaan ditoy damet anang rugi a nagkakapya. Babaen metlaeng daytoy a sakramento aramrambakan tayo. Ti sakramento ti pammakawan ti Dios kada tayo. Ti panangilagip ni Apya panangilagip tayo daytoy makaisalakan a panagayat ti Dios kada tayo. Babaen ti panakaisakripisyo ni Apo Jesus. Iti dayta nga altar ti sakripisyo. Itay ko na ni Apo Padi kada tayo. Ti kapya ti Apo ti adda kumakada tayo. Ti sungba yo. Apay umel kayo. Nya ti sungba yo.
Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa. Kunan. No tiriga na ngamin kada tayo ka. Dumog tayo lang nga dumog nga nawang mo tayo. Ibaga ken isawang tayo nga. Peace be with you. Peace be with you. Peace, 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 peace. Di tayo matanagan. Tay kay papanan, tay ibalikas tayo. Kadagiti kakabsat tayo. Tapno iti kasta. Inton rumwar tayo iti dayto ya simbaan. Kalpasan nga inawat tayo ni Apo Jesus. Apuon ti kapya, puon ti ayat, puon ti pakawan ken kaasi. Dito'y tay tumet ama amiris. Tay pan nakasapul tayo manen. Dayto ya panagayat, panangaasi, ken pamakawan. Sapay ko mga rod kakabsat taagari, dayto ya panagayat tayo, kadagiti kakabsat tayo. Ket iti daytoy na santo na misa dawaten tayo, daytoy agrasya ti kinapakumbaba. Tapno iti kasta maamiris tayo, ti panakasapul tayo, ti panagayat, dagiti kakabsat tayo. Ken kastamet ken ti panangipaay tayo, daytoy ya panagayat ken pamakawan. Kadagiti nakabasol kada tayo, ken kadagiti nakabasulan tayo. Amen. Tumakder tayo kakabsat, ketintay paduyak-yak ti maymay sa pamati. Kuna tayo amin, mamati iti maymay sa Diyos, Ama, man nakabalin namin. Anamarusway, tilangit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ani Jesucristo. Bugbog to nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama, sakbay ti amin na tiyempo. Diyos ang nagtao di ti Diyos. Silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtao di ti napaypayso a Diyos. Nayanak sa naparuswa. Diyos sa kasmetlang iti ama. Ket gapuken kuana na arami dagiti amin ngadna. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Inmulog ang nagapot sa dilang. Ket nangala iti bagina iti tiyan na Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin ata. Kastamet analensa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti mekatlungal daw. Kas palawagen dagiti nasantuan na surat. Inmulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti ama. Umay tumanen na si dadayag. Tapno komen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ipagaryan na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo. Nga apukin mangmangted iti biyag. Isuag tao iti ama ken iti anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen. Amay timpuyog iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met iglesia mamaysa. Santa, Katolika, ken Apostolika. Paduyakyak ko ti maymay sa abong niya. Napakapakawanan dagiti basbaso. Namnamaak ti panagungar dagiti natay. Ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Iti panakaawat tayo, iti Diyos, ti pamakawan, kadagiti basbasol tayo. Masapul met nga iburay tayo, ti pakawan, kadagiti nakabasol kadak tayo. Ngem kanayon, marigatan tayo ang mamakawan. Ket iti baet day ta kinakapoy tayo. Agdawat tayo nga rod iti Apo ket kuna tayo. Apo, pagbalinem ti puso mi, ama ipadaken ka. Apo pagbalinem ti puso mi ama ipadaken ka. Apo Jesus, inkasabam ti pamakawan. Iti baet dagiti mapaspasamak iti lubong. Papigsaem ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Tapnoy waragawag da ti ebanghelyo, ti kinalinteg ken ayat. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinem ti puso mi ama ipadaken ka. Saan kuma dagiti personal na pagimbagan, ti trabaho dagiti mangiturturong ti gobyerno mi. Ngem kitaen, ken maseknanda ti pagsayaatan, dagiti napanglaw ken makasapul.
Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinem ti puso mi amay padaken ka. Iti panagtultuloy dagiti krimen, ken saan na panagkikinaawatan, dito'y pagilian mi. Tulungan na kami amang birok iti kapya, ken panagkikinawatan, saan nga iti bunganga ti paltog, ngem iti puso as sisasagana, amamakawan ken agayat. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinem ti puso mi amay padaken ka. Ikararagan tayo dagiti tattao nga gugura, dagiti pamilya ang nagsisina, agagayem ang nagsisina, gapu ti di panagkikinawatan. Ikami daapo ti panunot ken puso as sisasagana, adungeg ken alisto ang mamakawan. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinem ti puso mi amay padaken ka. Agdawat tayo apaimbagen ti Ama ay nailangitan, dagiti masakit, liliwaen na dagiti agnangabit ken patay. Salakniban na dagiti agdaldalyasat, wayawayaan na dagiti saan anaing kalintegan, ti panakarabsot ti wayawayada. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinem ti puso mi amay padaken ka. Intaymen ti datag iti Apo, dagiti kabukbukudan tayo apanggep. Denggem dagiti kararag mi Apo. Pagimbagem dagiti nariribok a konsensyami, ken tinasugat a puso mi. Ket pagkaykaysaen na kami, kas pamilya ti iglesyam. Dawaten mi daytoy ken ka, ang makipagbiag ken makipagari ti Ama, ken iti Espiritu Santo, iti agnanayon nga waninggana. Amen. Amin o Apo, nga insagot mo, na may genrigat, wen amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sabay kumatadakay karyan, nga umawat ti bagigen daram. Bunga ti bannog gelingen mi, idatung mi daltar, anak nuan suri, amin arang sagladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga umi. Iti daytoy ami sa pagyaman, Apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda kaikaryan, nga umawat iti bagi ken daram. Kumararag kayo kakabsat, tapno dagitoy daton tayo, makaiayo day ti Diyos Ama, aman nakabali namin. Tiya po awatan na kumadag iti adaton kadagita imam, kahit may paaya pa kadaydayawan, kain pakagloryaan tinagan na, kain kasama tapagimbagan tayo, kan kinadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, apuon ti ayat ken kapya, ipaay mo kadita umiso ti pannakaidaydayaw mo, babaen dagitoy daton mi, ken maikaysa kami as ipupudno ken ka, babaen ti pannakiranod mi iti daytoy Santa Amisa, gapu ken Kristo nga apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo.
sa kumamet ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si tatag-ay tiyak. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Kay kariket rumbeng. Pudno unay ama ikariket rumbeng, annong mi ket pakaisalakanan mi. Kada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga ama man nakabalin ken nagnanayon na Dios, gapu ken Kristo nga Apo mi. Kaiso, gapu iti panangaasi na iti tao ana igamer iti damka. Kinayat na tinagpakumbaba. Pinayanak iti virhen nga ina. Ket babaen ti panagtutuok na inispal na kami iti patay nga awan tungpal na. Ket babaen ti panagungar na imparabor na kada kami ti biag nga awan inggana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin na parswa. Ti langit ken daga, napno dayti pakayday dayawam. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, di umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. O Diyos, sipod pa'y iti punganay, biig a kinaimbag ti impaay mo iti tao. Iti kasta mapasanto kami akas sika santo ka. Kitaem kada si ayat dagitoy tattaom ang naguurnong iti daytoy asaklang mo. Ibaon mo kad tibileg ti espiritum ket pagbalinem dagitoy adaton abagi ken dara ni Jesucristo nga anak mo ket apumi. Ket ipaay mo ida kada kami nga innalam apan nakaanak mo iti sidong ni Kristo. Idinayaw-awan kami ket saan min a masurutan ti dalan nga umayken ka. Imadadaket nga rod ti panagayat mo kada kami. Ni Jesucristo nga anak mo nga awan pulos basol na, inyawat na ti bagina kada kami ket nailansa iti krus. Ngem iti sakbay ayon natna dagiti takyag na iti nagbaetan ti langit ken daga. Kasagnanayon at tanda ti intulag mo. Tinarigagayan na arinambakan agraman dagiti disipulo na daytoy a sakripisyo ken padaya ti Paskwa. Iti madamada amang rabrabii nangala iti tinapay. Nagyaman ken nagdaydayaw ken ka pinispisi na. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Daytoy iti bagik iso amayawat to ama ipaay kada kayo. Kalpasan day di panang rabiida, yan tangay amuna anasken nga ikapyana dagiti amin abambanag, iti sidong na, babaen ti dara ti krus na, nangala iti kalis, anapno iti arak, nagyaman manen ken ka, inted na kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon na tulag, iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramida nyo daytoy a pangilaglagipyo kanyak. Ti
Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, inakam insalakan, sikanan nubot ti sangalubungan. Rambakan mi daytoy a panangilagip mi kenapumi a Hesu Kristo a sakripisyo mi iti Paskwa. Ket ubbog ti agnanayon a kapiami. Rambakan mi ti ipapatay ken panagungar na. Ket ururayan mi ti idadateng dayjay aldaw a panagsublinan to. Tapno itednan kada kami ti kompleto a ragsak. Idaton mi nga rod ken ka, O Diyos, a mapagtalkan ken napudno daytoy a sakripisyo, amang isubli iti tao, iti panakipagayam na ken ka. O Diyos nga amami, kitaem kada si ayat dagiti naayaban a makiranod iti sakripisyo ni Kristo. Babaen ti bileg tinasantuan nga espiritum, mapaimbag kuma ti anyaman a panagsisinada, keragbalinda amay may sa abagi. Aramidem kadi ada kamamin, makitimpuyog kami ti kapanunutan ken nakem ni Francisco a Santo Papa mi, ken ni Marlo nga obispo mi. Tarabayan na kami tapno sangsang kamay sa kami amang itrabaho iti idadateng ti pagaryam, aging gatdi kam to agtakder iti saklang mo. Ket makiranod kam to karagiti sa santos mo, ket makikadwa kami ken nainggasata na Virgen Maria nga ina ti Dios, ken nagasat a Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles ken kadagiti kakabsat mi apimusayen, isudang ikam matalek mi itakaasim. Ket kalpasan ti pannakailisi mi iti anyaman nga niniwan ni patay, mairanod kamto iti baro a pannakaparswa. Ket agyaman kamto ken ka a makidanggay ken Kristo a nagungar ket apumi. Gapu ken Kristo, siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama. Ti amin na dayaw ken gloria. Iti agnanayon nga waninggana. Amen. Tumakder tayo kakabsat, ket datayo ang nabalakadan, datayo ang nabalakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyos sana panursuro, turdantay amin ti agkuna. Sa dilangit, madaydayaw kumaginagan mo, dumteng di pagaryam matungpal tinakem mo. Ito'y daga kasanilangin. Hit them kadakam, iti aldaw nito'y di kanen mi. Tinayon nga aldaw, pakawanemen, ibasol mi, akasmet, iti pamakawan mi, iti basol, dagiti makabasol kada kami. Kamet baybayan kaumanugot iti sulisog keti salakan nakam ket iti da
Dawatan mi Apo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong ta kaasim, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ken iti amin nariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayo na dinto agsarday. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga agapu kanyak, ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di ket ti pamati mi ken ka nga iglesyam. Ket kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada siya asi kada kami ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga waning gana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet kan. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Peace be with you. May the mingling with the body and blood of our Lord Jesus Christ bring eternal life to us ourselves. Lord Jesus Christ, Son of the living God. Cordero di Diyos, ang magigan, kanagitibas pasulgi, sa Always faithful to your commandments and never let me be parted from mga asiga, kada kami. Cordero di Diyos, ang magigan, kadagitibas Paspasol sa tinulungan, mga asiga, kada kami. Cordero di Diyos, amangikan, kadagiti paspasol, isang halubungan, item kadakam ti kapya, item ti kapya. Adtoy ti Cordero ti Diyos. Adtoy ni Apo Jesus amang punas kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tay amin nga umawat ken kuana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak. Ngayon iti may salaeng nga sao, may papaimbag tontoy kararwak. Apo Jesus, umay ka. Dito'y pusok agnaet ka. Ikutam to'y biag kuken kararwa. Tapno jak to may sinaken ka. Idurong nakadua po, tarabayem aladay to'y nungo. Tapno agserbiak asipuno, aking gatumpal to'y biag mo. Tati ayat mo, Isu Apo ti biag ko, keti asim Isu Apo ti kire
Apo, tartaraunan, ken biagyan na kami babaen ti saom, ken ti tinapay anay langitan. Ipaay mo kadi, taragitoy na indakla na parabor ti anak mo. Iranod da kami adi agresat, iti biag na ana Diyosan, gapu ken Kristo nga apo mi. Ti apo at da kumakada kayo. Sa kumamet ken ka. Ti pamendisyon ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo bumaba ken nagbati kumangagnanayon kada kayo. Amen. Nalpasen ti misa in kayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tayo ken nagragsak tayo, di amin na parabor na. Biag na ken inden na, daraken amin na, sapay umata intay amin, agkaygay sa tisinong na. Amang imunan na, idinagan na. Apo di nakam abay-bayan, tuwitingan di pagpasulan. Dalan idisip ngen, ken namin adirep, tapno si kamet laeng uma, diin kam ibang bangrona. Ikutam to'y puso, amin na pigsa,